It's very early. Come on, let's sing this next song. Why don't we put our hands together this morning? The worship team is going to help us to wake it up and give God all the praise that He deserves. Up his sleeves, he ain't just putting on the ritz. Our God is an awesome God. There was thunder in his footsteps and lightning in his fist. Our God is an awesome God. The Lord wasn't joking when he kicked him out of Eden. There wasn't for no reason that he shed his blood. His return's very soon, so you better be believing. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. When the sky was starless in the void of the night, our God is an awesome God. Oh, he looked into the darkness and created the light. Our God is an awesome God. Judgment and wrath he poured out of soul. Mercy and grace he gave his
awesome God, amen, church. Hallelujah, hallelujah. Because he lives, we can face tomorrow. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let the weak say I am strong.
Hallelujah. Tema mo tato pati le tuon le chayao. Hallelujah. Le chayao tato te wha manatu ai le lofo ke riso iai tato e toi wha manatu mai ai lo na lofa. Tato te manatu natu ai le mea. Nalua ai le maunga e te talo. Mai walwa ai Yesu i le maunga. Na muli e fo ile ona so i fa tai la na masani te talo le pola balea na fa tai ngai no tate oli. Ua mafa ya Yesu. Finga ngalo lona tama. Na mai Yesu lo tama e a fai te finga ngalo i besel name. I want it fai lo lo. Fai lo finga ngalo. Ona wa ile le angelo fa malos ya Yesu. Mafa le lofa Yesu ya tato. Mai ya o yai le la po taman tua i tato. Sai lo na finga ngalo tato. Amen. Mai o ilo na afu. Ua sina pe yo le al toto. Mafa. O le ato le nei tai au e wha malo sia i tātou o le mongo o olive wha mai e tele ai mo le olive. Olive le mo ona fu ona mai le o omi press. Tafe foil suau. Suau una ta o le virgin oil. Le wha o ngai tātou. E yei le maa e vili ai. Tu ia ilunga fu le olive ona o mila press tafe mai ai le sua le na suau fa pena le ata le tato wali he was crushed o omi le tinga lungo le maa le na tu ia soi fu le tato wali ina o mia e tinga mamafa fa pena fo ile nganga le leita e o tato te mai fa i lo atu ia Yesu le tato nganga fa fitai i lo lo fa sa ele manatu le tinga le mamafa tato mai le leita e o celebrate le manuma lo Yesu. Matatu fai atu ya Yesu whaafitai lo lofa. Whamailo la fionga le atu a fai wa manatu ma alofa mai ke riso ya i tātou. Ia whapena fo i ona tātou wa lo lofa atu ya teia. Hallelujah. Thank you, Jesus. O le atu le leitai au a fai wa whaalia le alofa Yesu ya i tātou. O tātou wa mai fo le leitai au o lona soifua. Na o mia. A ua manu malo. Amen. Fe mai o le ele soli pe o omi ai le fua o le olive tafe fo el suau. Fa pena le ato le tato wali ilon soi fua na tu. O mia ne ia tafe mai le alofa, tafe mai le ola ia i tato. Hallelujah. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loves me. Hallelujah. Whaftailo wanganga i lea tuala nei tae au tātou tūlai. Ma tātou whaftai lea lofa wa ia Yesu lo tātou wali. Wa tumu ia Yesu lea lofa le na. Thank you, Jesus. Hallelujah. Whaftai ta mai le nei tae au. Wa matou mai, ma matou poto mai le leitai au si atu le inga ma le whaafitai. Nā matou whaamanatu ai le manu mā lolo wala o Yesu Keriso. Na fōa ilo na soifua mo i matou, wa matou mai le leitai au. Matou te whailo le manu mā lo, ma le toi tu manu mā lolo wala o Yesu i o matou wola. Hallelujah, le soifua na tu inatu. Il whanua o Getsemane whamai o inana whaatino ai lo walofa.
Lo mato butua le nei tai au o mato mai mato te whaafitai le alofa le nā. Pa mai ana le ai le alofa le nā. E le mawhai ona mato maua le nei tai au matango fie. We thank you, Jesus. We praise, we honor you this morning. We praise your wonderful name. Hallelujah. Batula bati whaafitai a te ia. Awai te tau le vi inga. Ma le whamanuia te ia. Tato whaafitai a mapatapatia lo nā alofa le nei tai au. Yes, whaafitai le lo tato roto i lena. Hallelujah. Yes, we praise you, God. Hallelujah. Pai loi le tuo le tato wanganga whaafitai. Mama soto. Mai o Getsemane o le whanua na whaatino ai le lofa le lau Yesu ia tātou. Tātou te patipatia ma tātou whawhataia le lofa i Seko Makasta. Yes, Mama So. Masing. Shatala Makashatala. Whawhatai lo wa lofa.
Maya o manua o ia o no atato soli tula fono. Wa momo o ia no atato wa miolea. Atato baba ai mata mata ya te ia ile ai so na mata ngofie. Hallelujah fa maya mata nga. Hallelujah ole lofa fa alia Yesu tato te patpatia le nei taiao. Hallelujah, he's so wonderful. E mata ngofie oe elele oe masoria makasa. Hallelujah. Yes. Oh, Moshoto makasa. Amen. Praise his name. Yes, exalt your name this morning, Jesus. Maria,
tele atu le inga man whane tanga le glory, glory. Exalted, he's exalted, he's exalted. Exalted, he is exalted, he is exalted on high. Creation will praise him, the saints will adore him, the King is exalted on high. We give all the glories to Jesus and tell of his love. All the glory to Jesus and tell of his wonderful. Abatu elvinga ile chua, abatu elvinga. Abatu elvinga. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord. Father child, we praise your name. Lord. Yes. Lord, my God. Praise your name.
be all the glory. Yes. Chao le bi inga ya chao ya mas. Praise your name. Malu lo tatu wale, et tau le vi inga ilo ko masa. After Yesu lo na. Tulai mai le chaya mchato pesiachi e mamalu oi leli e mamalu oi e mamalu le ali tato we for sumabini o let's mai mamoe o le manu
Alam pati-pati, alam siba, alam pese. Dios. Hallelujah. Praise you, praise you. Lay it on your lady tattoo. Lay it on your lady tattoo. Oh, yeah, ole. Oh yes, Awaoia, Mama Sitia, Lesuafa. Oh yes, Awaoia, Mama Sitia. Mamalu e paia oi, e saule mi inga yate oi. Glory, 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 Jesus. Si oi lo vi inga le lei tai au, Yesu lo matu uli. Matu patia lo wolofa le lei tai au. Tu mau le mamalu ma le paia. We thank you for your presence. Faftailo fiole nei jaya. La tu le matu tutalo ya tu oe Yesu lo matu wali malo matu faola. Jato wala langa fatasi amene. Yelele jato wala la baila lo faftai. Atspena jato fa matunga le jaya. Ti la tu sunga titia. Hallelujah. Tu mai sau patina mo le atua le nei tai au. Pai mai ua momo o ia ona o tātou wanga sala. He was crushed so that we may be free and set free. Hallelujah. O le nei tatu sauni fut whamantunga ia fia whamalosi fo i le titi. Tatu iai le. Ni vai aso o le vai aso ta ua tangata o le vai aso pa ia. It's a holy week. I don't know about you, but I think sometimes you think it doesn't make sense. Langa, it's a holy week o lo tatu baba ai iai I le matautia o le sawanga ia po o le o Yesu I lona maliu. I le maliu fo Yesu. He wasn't just died. He came because you and I are the sinners. He came to set us free. Hallelujah. So o le nei lava yaso I te leo o oe mao kersiano. E te ori le vai aso nei e ui ona le maliu o Yesu a lepe o le talanoa fo I mai ua momo o ia ona o a tātou wanga sala. Hallelujah, langa whai mai e le watu se tasi il tama ia pe a anga sala pea. A e whai mai Yesu o au nei o le ala ma le upumoni ma le ola e le watu lava se tasi tama pe a le ui mai ia te au. So o le nei lava yaso ia sa e pisi ma o pisi fo ita te mafau fau. A o lo le aso I le Easter ia o le aso tatu te mana tu natu ai I le atua ma le whaola tangan sauni e ala I lona alo pele o Yesu ke wiso.
o le atua na saunia le tamai mamoe lea o Iesu ke lona alo, a wala mai a Maria, lea ua tātou iai le aso nei tātou te whaamana tuina, tusa mai lua afe tau sanga taluai. Hallelujah. Ia sa e tō whāma o moe, a o Iesu la e watu leme ma lewe mai le aso sa le Palm Sunday, ia te role sa le ti a Iesu te mai asini le tatu whalongo i launga, ia o mai le aso lua, aso lulu, aso tofi, o le aso tofi la nafi, ia pei le ia o le taimi nei ia Israelu, le taimi o le Paseka, o le taimi e wha poto mai e tangata o mai tangata Israelu sa vahana naulisi mea, they will come and celebrate. Le ngata la nga celebrate, a ia o ina ai le tupulanga la so i fua maola ia tunu i fafu. O ila tu te iloa ia aua le ingalo le atua lea, because this is a promise for them. Ai o tātou lo tangata onu e se ua maua le tātua wanoa, ona o Iesu ke riso malona maliu. Hallelujah. Ia o taimi nei, ole e fitu aso tele ia Paseka, ai o le Paseka lea na whai e Iesu lan tal suanga malona au so o le pōlea, pi o lea la tātou te whailoa Iesu lona au so o le mea lea o le anga iai o ia, lea ua tātou whamanatuina i taimi nei. O le Paseka la whaiuta ia, e whasi le mamoe, ia pe atu e fo ila nga i temi o aiko pito, ia ke loke la malama i le lavea inga mai le nua aiko pito, le atu Israel mai aiko pito, whai le atu ia Mose ma alona whasi le tama i mamoe. Ave leo le toto, a mai le la po le la au vole le isopo, ia o le isopo le la au le ta tele Israel ma tenu la, ona fufui le iai, ona vali iai lea le whai toa, Falo Israel, ai sea langa o le malamuli le o saungi le atua, e sau le angelu, e fasioti uma ia uru matua, a fale le eise toto le vali ai. E vai le ta o toto Iesu le iate o iate au. O feale me te aru iai, if you believe and have faith in the blood of Jesus, e te iloa ai pe ke ui lava ile vai ia e ke le malemo e ke alu fo ia le afi e ke le mupi o tama fo ia ai ua ke alu whaka ka so waru whaka ka so alu le afi pe le ai e ke mu ai la ngala ka u fai test pe mo le ai hallelujah e sele a ola le tausa minga le e fitu aso o ia fiafi o mai le ainga ma tua ma ile fai le tausa minga le ia ma fa matala iai se nga maku o matu tua asa i o ai kupito sa no fo polonga ai sa matu ita ile atua matu le talitonu ile atua langa utinga inga matu anga o le temu lave inga ile atua ia a mai loa fa nga lo le toto na la vea i mai ai ia ona tangata temila nei Israel nga vea le Paseka le o le pass over la kule angelu le po la vali mai le falo ia e le toto fa pe le o kamala ia o kama Israel ia nga oso le sivaenga la kule simea a inga la le ovalia mai ia su e ai ko le matua ia fasi le matua o vai le mata tio hallelujah praise the Lord. Ma fai lea o le Paseka lea ma wha manatu lea tausanga ma lea tausanga ngau mai ai le vao o mai. Fai le Paseka lea o le tāu o le Paseka o le wha manatu lea i lea tūpulanga ma lea tūpulanga. Aua le ingalo lea tuanga la vea inga mai la tau. Aua le ingalo lea tuanga mai la tau i le whase fulu tausanga lea. E le iengia la kuma umanga pe God provides for them. Nga pui la tu ele atua mai le fili, nga o mai la tu la ku ke fefe le fili, a o le atua le, la e pe pa pui lo na nu. Hallelujah. A ele taimi nga ngalo i tupulanga o Israel, len koe ave i Papelonia. Wa ngalo i le tupulanga. E alala ngalo tupulanga la iti, ia o ngalo tupulanga matutua, wa ngalo.
Me voi ese le tāua o le tātou soifua ma le ole le teimi kako ki au uina mai le afionga pa ia le atua. Aua le ingalo ia i tātou le atua lea pe whaingatā, pe whaingofie, po la lawa tūlanga le sabaringa le tātou te iai. God is always with us. He promised He will never leave or forsake us. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Le la whai tau atua le nge umi le Ioane, John chapter 19, le 25, nga i le tolsi furu. Ioane lam tau pe sumaleiva, le lua sumalima nga i le tolsi furu. Standing close to Jesus' cross were his mother, sister, Mary, and the wife of Cleopas, and Mary Magdalene. Jesus saw his mother and the disciple he loved standing there. So he said to his mother, "He is your son." Then he said to the disciple, "She is your mother." From that time, the disciple took her to live in his home. Jesus knew that by now everything has been completed. And in order to make the scripture come true, he said, "I am thirsty." A bowl was there full of cheap wine, so a sponge was soaked in the wine, put on a stalk of hyssop, and lifted up to his lips. Jesus drank the wine and said, "It is finished." Then he bowed his head and gave up his spirit. Pai mai wasila fia e Yesu wa tau nuu mea uma e fai punga rusu malvalu la leo o ngai lunga umi sila fia Yesu wa tau nuu mea uma wa fetala yatu oia ina ia tau nuu wai le tusi o te fia inu sa tu wai i lea mea le fangu wa tumu le vineka wa fufui e ila tau le o momi i le vineka matuu i le isopo matuu ina atu ai i lona fofonga, ua talia e Yesu le vineka, o na fetala yatu lea o ia, ua tau nuu, ua faa ngau lo nao, ma ua tu ina atu lona nganga. Ala, lea ua complete po lea ua faa ai ua Yesu, mai le whengenge tuai, anga ili, Ole le wa tau Yesu I lunga le sa tauro. Na wa ye le pale tui lo nao. Wa tu I ona lima I fao. O lo na tu la wa tu I le tau. O na vai wa tu I fao. O lo na tino wa fa lava fe mai e tolls fu le pe fast fu ia fa lava. Longa winga wa ole toto wa mafai ona ufitia mai le tino. Pe mai ona fa lava wa malolo lona binga angale sauli toto Yesu. There's power in the blood. E nga yai ai kupito ole mana ole toto e ui lava ole toto le manu. There's power in the blood. Hallelujah. Lea la wa yai Yesu le ole fai unga ole mele na faitau ole maliwa Yesu lunga le sa tau. Fai mai ua tau no. Na fai mua mai ua sila fia e Yesu ua tau no mea uma. Jesus knew that by now everything has been completed, and in order to make the scripture come true, he said, "I am thirsty." Wa fia inu Yesu, le tau mafa Yesu sea, nanga waru le po wa o mai le mea ma le mea e mafu fau iai, mai le valua po si po le ali taimi o le valua po le le po na po se iho o mai lava le taimi ni o le fea vea Yesu, mai le mea ma le mea o le ngā ruenga lea I la tōn kam whai fasioti Yesu, la ku kam whai fasioti e au ngoa ma le iloa e tele o tangata. This is what the enemy is doing.
e ngā lua le pongi sā. Ngā whapea lea ua umai, ua umar soifua Yesu. Hallelujah. Pea ngā whai mai ta whai mai ole ngata ia po le whanau ale lalulangi ia la tau te tui momo lona muri vai. Ai ole whanau ia po Yesu po le atua po le whanau la tau te tui momo lona ubu e tui momo to e tui pala longo inga e momo ko e pala. Ai la peila ali tūranga fo le leo ua whapea li te aporo o manu malu. Ia ai leai o leai lumanai le manu malo o le Mesia. Whai mai lea. Hallelujah. E mai wa tau nu. I am thirsty. It is finished. Ua maea, mai ua fia tau mafa. Ai ngā laku a watu i ai o se vai a le mole. O le mole. Atu watu i le mole vineka. Pe i o se vai, ia o le vai, fui pe whasua lua pea. So ole taua la ole nei aso ole tatu te mana tunatu ai ile maliu o Yesu Keriso. Ua maea ma ua whaatau nuina le tongi ola mo tātou. E mai ngā matau nuu loa whai mai ua whaangau lo nao ma ua tuina atu lo na nganga ile atua. It's all done. It's all finished for you and for me. We have to believe and trust in God that He has prepared eternal life for us. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Wa tau nu lea tātou te iai I le tae ao le nei. Te ilo o le laulolangi lea lātou te fia. They celebrate me umalava. Ai o le tangata whaolaina po le tangata o le atua e mā fau I taimi whape nei. Hallelujah. Mea ngā tātou ke e celebrate I tātou tātou ke fia I ai le vai aso nei. E ui lava le vai aso la ua ui Yesu I pōpuanga. E o pōpuanga mo oe mau ina ia labe ina ma whaolaina I tātou. Amen. Mai sau pati mo Yesu. Pai tātou tūlai mai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sauni lo loto I le whaamantunga le nei tae au. Hallelujah. O le manu malo, oe o au o le tangata manu malo. Ina ua tātou talia Yesu Keriso e be mali ma whaola. Ua tātou talitonu o lona maliu, o lona toto, ua whaamangalo ina ma whaamaina I tātou. Ua tātou talitonu. Ile manuia ma le ola e whaavavau. Lona winga ele lusi lo yai tonu o le whaolatanga. Le avea o e matali I ma whawhine o le atua. E ui ai o na iai whainga tālu so I fuanga ma le sabalinga le tātou te iai. Ai whai mai a le ai le whaatua tua e le fia mai le atua I atua I atia o fo. Ai tofo ina fo tātou whaatua tua. Taimi whainga tāia tātou te iai. E tofo ina lo tātou whaatua tua. Ai ese tāua o le upo le atua, fai mai o te wina laua fionga I lo uloto nei o angasala I ate oe.
So you and I need the word of God in us. Langai fa manatu mai le nga pa ia ti oe ia chao. Le manu malo le o manu malo a Yesu ke bisu. Benga fa mai Yesu, it is finished. O mai o lona manu malo wa tatu manu malo. Hallelujah. Hallelujah. Mai o le pola valea na whaalata ina Yesu. O le pōfo i lea na saunia Yesu le talisuanga lea malona au so. Tā pena ai lona au so. Ina i mawhai o na tū mau no lātou whātua tua i a te ia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mai o le pōla valea na whaalata ina ai le li o Yesu ke riso. Na ia tango ai i le areto. Ma ina ua uma o na whawhetai o na tofi ai lea ma whape atu. O lo utino le nei, ua tofi ma sui o tou. Ia o tou whaia le nei mea ma whaamana tunga i a teau. Ua whape a foi i le ipu. Ma ua uma o na ai, ua whape atu. O le ipu le nei o le whaingainga fau i lo toto. Ia o tou whaia le nei mea ma whaamana tunga i a teau. Ia so umalava tau te hinu ai, le whenga inga fau lea, le tino ma le toto Yesu ke riso, lea ua tātou talia ma tātou sauni e talia, i le aso ma le aso, e whai lea ma whaamantunga, i lea na maliu mo i tātou. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Sauni lo loto, na mo in mai au fonga fa mole ia matu natu lo loto ile atua le nei tae au. E te mana tu natu ai ile vai aso nei ia se yo mai fo ile nei tae au ma le nei aso. Hallelujah. Le ia tatu langona fa tasi le mafua anga o lona sau o lona maliu. Mai ngā sau e maliu mua tātou wanga sala. Ngā sau e totongi a tātou wanga sala. Ai olona toe tū manu mālo mai wha maonia i ati oe. Le manuia ma le ola e wha vau. O le lalolangi e le talitonu e le toe tū mai o Yesu. Ai oe mao. Ia wai malamalamo, ia whai mai na toe tū mai Yesu, mai tunga mau, ona ma futa lea malona au so o le whāse furu aso, ma wha manatu ia te ila ato, whai mai ona si tia leo ia le whāse furu, te furu aso, ia raso mente koso, ngā whio mai leo lea ngangapa ia, lea ua wha mau whaelunga nai, oe mau, lea ua ieri wha mau whaelunga lea tua ia te oe mau, te a whai o tātou o le tangata ua whaolaina. Amen. Hallelujah. Lona wingo le nganga pa ia wa sau fa mau fa longina oe ma o le atali ma le afafine o le atua ina ia ta pena mo le manuia ma le ola e fa vau au le ngalo ngau mai le o le atua mai kupito sao mai e to tele po ila to umo la no chile va isa o le fa atua na mia oe ma u no tato fa atua i le li o Yesu mo le whaolatanga saunia mo tātou. Thank you, Jesus. Pāwhita Yesu ia vi ia oile nei tae au. Hallelujah. Le saunia sautalia le areto politino mo le toto Yesu ke riso le nei aso ia mawhau iai. Lua whita usanga taluai tusa o le taimine o lae wa iai pe Yesu i sa wanga tu sa mare lua afe tau sanga taluai te iau i lungo le sa taulu ia ma maliu wai ia ma toe tū mai i le aso tolu ia po le aso sa le wha manatu ai foi lona toe tū manu malo mai wha pēr leo laulangi wha pēr sa tani la ua leo toe ola mai Yesu woti Yesu ia ai ua toe tū manu malo mai Yesu ia mo oe mao e tātou maua le manuia ma le ola e whaavau.
Hallelujah. Whaatai tele lawa le mātou atua. Whaatai e tele tūlafo ina I mātou. E te sosani mai pe I mātou le mātou sabalinga I lea aso ma le aso. E te whamanatu mai nganga pa ia te mātou. Ia awane o mātou tūlafo ia. Pe awa mātou te whaatala le ina ua whaola ina I mātou. Wa mātou ia I le whaola tanga. Ai au mātou māta alai. Wa mātou te le iloa le aso e te afio mai ai Yesu ke visu. Mātou te whaatai ono le tino mo le toto Yesu ke riso mātou te talia le nei aso whai lea ma whaamane tunga ia te mātou na walofa lo mātou atua ia te mātou ma le lalulangi atua. Papa ia ma whaamale le ia reto ma le waina la mātou talia le nei aso whaamanatu ai pe ia te mātou lau soifua ke riso na tuina mai mo I mātou. Ia tu le inga ia te oe le nei tae au. Ia ona lo suafo Yesu. Amene, ma amene. Ia la ta atu le pese, le au fai pese. Ia a e su mai e tau au atu lau a reto. I le mea te iai. Ia ta atu talia fatasi le a reto le nei tae au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ya subai e talia le whamantunga. Ya reto po le tilo ma le toto Yesu ke wiso. Hallelujah. Tau au atu lau a reto. Ia na e. Ia tu le mea loo e alala. Ia mai. Mafuta atu lau anganga. I le atua mai whawhitai atu le atua. Ona o Yesu ke viso. O mafuai o na mawai oe. Le manuia ma le ola e whawabau. Thank you, Jesus. Tui whaona au, le bale tui ona au, o malingi mai lona toto, sui ai, o e mahau, o le toto, na le
lea lava po na whaalata i nā Iesu, le li o Iesu, na ia tango ai le areto, o whaafetai, o na tofi ai lea, ma whai atu i nā tango ia, i nā ai o lo tino le nei, tofi ma sui o tō, ia o tō whaia le nei mea, ma whaamantunga i a tau. Ia whapea foi i le ipu, i na ua oma o na ai ua whapea atu. O le ipu le nei, o le whenga inga fau i lau toto, ia o tō whaia le nei mea ma whaamantunga i a tau, ia so uma lava tō te whiinu ai. A wā o so uma tō te ai ai le nei a reto, ma whiinu i le nei ipu, tō te whaailoa tuai le maliu o lo tātou a lii se ia toe a whio mai o ia. Amen. Talia le whaamantunga i le suafa, maan malo Jesu ke riso lo tātou a lii o le tātou whaaola. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tu atu lau fai pese, ta mese la tō pese, ia whainta tō lala mai lalo, ia matuina tu pēlau loto i le alii, i le neita ai au, le loto whaafitai i le alii, ia ona o tātou au lia mai le nei esa fau, ia ma le neita ai au fau, i le lofa ma le anga le lei o le atua. Sao nia fo i lau loto o le upo le atua i le nei asu. E whai ona lapta ina pei tātou, whamalosia pei tātou, ina ia tū mauro tātou whaatua tua i le atua. Ia wā tātou te leiloa le aso a pēnā ona toi a whio mai ai le ali o Jesu ke riso. Ia ona le suafo Jesu. Amen. E lela atu inatu i le au whai pese. Ia, te talo foi mo le upo le atua le tae au, ni fo tātou ta mā, o le fola le upu a le atua mo i tātou i le nei tae au. Suafo Jesu, amene. You met the man of Galilee, who claims to be the living way. And have you seen the look of love that he gives? Or felt the power that his words convey? Once you met the man of He who calms the storm
Galilee, who claims to be the Son of God. Oh, and have you followed him to Calvary? Oh, and trace the path his steps have trod, and once you met, the man of he who calms the storm and make blinded eyes to see. Oh, you will never be the same again, for he will change your life and set your spirit free. Oh, once you met, the man of Galilee, he who calmed the storm and make blinded eyes to see. Oh, you will never be the same again, for he will change your life and set your spirit free. Once you've met, the man of and he who calms the storm and make blinded eyes to see. Oh, you will never be the same again, for he will change your life and set your spirit free. For you will never be the same again, for he will change your life and he'll set your spirit Hallelujah. After lau upu mo I mātou. After te whetalai o mātou loto.
Whapei ona e whetalai e ai lauti. O oe o le upu mātou te ai le upu. Tailo mātou tuile nei tai au. Ela ia Isu. And everybody say amen. Tātou o lalo mai lalo whaafutai. Tai o whepese. A talo whale nei tai au. A whailo i atu. Ai foi o loo. Whai sauninga mai tātou nei tai au. So sei tu o le lalolangi. Ia, poi lātou foi lātou te mai moina le sauninga o le aso maliu. Ja, ni ia le alii. Au mai alau tu soifua ma le tātou ola o tātou mafuta foi. Ai, ma le ifua ma tātou wheala I le aso ma le aso. Tātou te whaafitai I le atua. Amene, le avanoa. What an opportunity we have to hear the word of God. O le tusi o e soto e sefulu ma le lua. E soto, Exodus chapter 12, sefulu ma le lua. Le whaiupe lua sefulu ma le tasi. Ea, tātou te whaitau whaatasi fo. Tau. E soto sefulu ma le lua. Le whai upu e sefulu ma, e lua sefulu ma le tasi. Ea, e whaao o atu I le lua sefulu ma le valu. Whai umau lau tusa no mai a mene. Ea, a tātou whaitau, whaatasi whaitau. Mana whai atu I a te I lātou. Iau tau pupue ma ave ma moe mo tau ainga. No tau fasi ai leo le paseka. Tau te ave foi se fusi I sopo. Ma fui le toto ua I le ipu. Ma tā I le la au whaalava I lunga o pou e lua o le whait toa I le toto I le ipu. Aua foi ne ai so o tau e ulu fafo atu I le whait toa lon fale se ia o I le tai au. A fione fo Iova na te fasia I kopito. Pe a sila fia e ia le toto I la au whaalava I lunga ma pou e lua o le whait toa. Ono sopo ane lea o Iova I lea whait toa. Na te le tu ina atu, le na te fasiotia, e ulu atu I outou fale e fasi a te outou. Tau tau sia fo I le nei mea. O le tū la whono I a te oe a toa mau whanau e whaababa. A outou o atu I le nuu e fo ina mai e Iova I a te outou. Whapei ona ia whetalaia mai. Ona outou tau sia lava lea o le nei sauninga. E a whai mai fo I outou whanau I a te outou. O le a ele winga I a te outou o le nei sauninga. Ona outou tali atu ai lea. O le taulanga o le paseka le nei ia Iova, o le na sopo ane I fale o whanaunga Israelu I Aikupito. Ina ua fasia e ia o Aikupito, a ua whaasau mai e ia I o tātou ainga, o na puna nou leo le nuu maifo, o na o atu lea o le whanaunga Israelu, ma lātou whaia e pei o na polo a Iova I Amose, ma arona sa whaapea lava o na lātou whaia. Ioane alona ta upu I whenenga fau, Ioane mua mua. Ioane mua mua, the New Testament, from the book of John, St. John, chapter 1, verse 29. E upe luas fulu maleiva. The next day he saw Jesus coming to him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." O le taeau wa ai atu ai Ioane ia Iesu o maliu mai ia te ia o na whaiane lea. Whaauta I le tamai ma moe le atua na te ave esea le angasala le laulangi.
O mele fionga pa ia le atua, fa se lau tolu se fulu tausanga. O polonga Israelu i Aikupito. Fa se lau tolu se fulu tausanga. E atoa i le aso lea. Po o le taimi o le paseka, fa se lau tolu se fulu tausanga. It's been a long time. Leva na polonga le tangata. Leva na polonga le tangata. Le ata fo i lea, le ata atou te iloa. Nā li ale mea mo i lea. O le nuua e tasi, ai kupito ale iai. O lea fo i aeno nofo ai fo i mai kupito. Ai polonga Israelu. Ai fia ai kupito. E te iloa fo i le lalolangi le nei e te alalai. Po o ai lai polonga. A o ai lai saoloto. Ua iloa mai e le atua. O sila mai le atua. A whainga tāle me o i el tangata. Lona winga ana le fasia le paseka. E le fase lau tolu se fulu. E toso atua. O le winga o lau tala. O te fia a watu ia te oi o le a manoa e tasi. Na te whaasau loto i na oi. O le upu whauta. Wa whamele tala Ioane. Na te lei loa Yesu o ia o le Mesia. Na te lei loa Yesu o ia o le Mesia. O ia le whaatalitali i ai. Whai mai leo Ioane. Lei tioa a wala au au e le atua e le na au mai. O te papatiso i le vai. Ina ia whaali o ia. Ia Israelu. Whaali o ia i le lalolangi. Whai mai. O le na auina mai au na whai mai a te. O le e te ilo atu le anganga ua fio i fo na luma. O ia na. Ai mai leo Ioane na ui loa le anganga e pei selupe. Ua fio a e na luma. Fai mai le tala a le atua ia Mose. Fai a Israelu. Avele mamoe. Avele mamoe. Mau tau a inga. O na fasi leo le paseka. O le winga o le tala. A ambele mamoe, it's not only for you, it's for the whole family, according to the size of the family. A to alima le ainga. Ia whetau i le lei le mamoe ma le ainga atoa. Atoa la iti le ainga. Ona au mai le o lou ainga tua oi. O tangata e tatau ona ai le mamoe.
Langa o le mā moe e ta tau o na uma. Ai ia uma. E le na o tina. Malana tama. Langa na o tangata lava a ai le mā moe. E la vea ina i toto. Na o tangata ai le mamoe e lawe ina le toto. Lona winga, a e le ai le paseka. E le lawe inga o le koko. Pai mai, ia le le mamoe. Ia tofu sia le a inga i le mamoe. I say, because everyone in the family needs to be saved. E kakaua o ngā lawea inga. Lono inga, e le maanga ia le ai o le tama. Ai le i kofo i ata mai kiki. Langa a le ai le mamoe. E le tanga le toto Yesu le tangata. Fai mai leo Ioane il whenga i fou. Behold what he meant. If you look at Jesus, look again. Don't just listen. Behold. Don't miss it. Awangi misia says, Langa le ai lo le mamoe. You are not protected. I leo taua nau tātou e mai loku whaku mo whata. Ai whai tau nei, whamatalanga lai whai mai Yesu. E sau whamai, e sau taua, e sau. Pamai, onga, a maka i loa lea o puapuanga, longa winga, e leo ngi puapuanga mea. Mena lain mana umia le. Le totoi. Yeah. Not only whamangaro kako, ai pui kako. Fai mai e mua, ai i le mamoe. Fai mai leo Yesu, o lo tino le nei. Ai. Ai fai mai o ane yana tusi mua, sai le amatanga le upu. O le tino Yesu o le upu. Ai. Whakua experience ai. Toto Yesu. Whamangalo oe. La vea i oe. Hallelujah. Ai sea. Se langa ai kupito le te olai. E o samalinga i kanana. Ak tusi lalon kuspa ia. E o ingal malolonga. Ele o ina le unga. O le langi. Wana tule Israel no nofo i fea. I kanana. Oka. Aru lumarikua. Menga lenga fai mai. Fai le sau ninga le ngā. I kausanga uma. Aja. Langa lea tātou te ola le langenge.
Hallelujah. Tili lo pe na e le lotu le sa tato yai muamu. Ai ele taimi. E fai lo fa mantu. Watu tu lunga istangata. Hoi fafu. Fai mai le. Hama wolva ngala mai. Ngai le fa sa. Wo pe ya leo se me vo ile e alua I fafu tangata e tafao. Al fala vela. Wa misi le avano. E ai. Ai fai mai le tala a Mose. Fai mai le atua Israelu o male mamoe. O le mamoe a ai mai alo a inga. Langa ale ai le tangata. E le ufitia le toto. Hallelujah. Fai mai lea. E ave le mamoe. Ona tuua I lea pea ma le lima I le fitu aso. E kausi ai le mamoe. E saungi ai le mamoe. E prepare ai le paseka. E ona fasilea. Ai fai mai. According to the size of your family. Inga ia uma le mamoe. Aia ia uma. Ai meisu o lo tino, mai tala Ioane o le upu le atua. Ai ia uma. Mena vete na pa u ele a o isi fua tolu se fu. O isi fua e ono se fu. O isi se lau ai se a. Ai ele I uma. Langai mena leia e fa muli mal tarfa mai o le faita linga fa long o le upu ele ai el fufu ai el talinga o tele I o le fola ina o le tala le lei al fala velave e fia tau tala uma tangata e tau le ini tangata e ai o latu talinga. E fai talinga. Ai le falo. Hallelujah. Vi ia le ali. Ia I loa e lo watali. Ia I loa e le na te lua so fa tasina no fo. O le te lua tau ma mafa uma I le mele pa u le lei. You have to eat it first before you receive the blood. You know, people are asking us for forgiveness, but they don't want to hear the word of God. E mana o pui le toto Yesu. E mangalo le toto Yesu. Ele ai il tino leli. Hallelujah. Taimini le upo le atua. E o ai lau telefoni. Ua mawhai ona sau I le upo le atua. O le avanoa e te whaafafongai I le upo le atua. O le ale tele o le mea. Tau samile te aruma o il fale. How much you hear the word of God. You want to be used by the church. But only those who eat the word, they will receive the protections of the blood. Awangi fase kako. If you want your commitment in the church, eat it. The body of Christ. Mailo Yesu olo tino le nei ai. Langa mua ai. Ai muli
Sau fale ile. Hallelujah. Ele ol malingi o loi mate fa manga loi. Ai le fia ai le fionga le to. Ia le ali. Amen. Fai mai lea. Tau te ave foi se fusi isopo. Mafufui i le toto ua i le ipu, you shall take the punch of hyssop, dip it into the blood which is in the basin. Ole, o fai nele toto, tu le ipu. Ia ona umaile le mele na, talo no atoa i le fai fea. Ole isopo le la au. Suela tusi i le salamo e lima sefulu ma le tasi. Namo e lima sefulu ma le tasi. O le salamo lena. O le salamo ta vita. Ina ua alu atu le perfecta o nā tano. Matau i aila na ngasala. Le ngasala vo i lea na. O ile taua e alu i fafileo. At pat sep. Pai tau fai tasi fai upe fitu ia. Te fai tau fai tasi ia. Ia e fa mama ia te au i le isopo. Ona mama i leo au. Ia e fulu mai ate. Ona sina ai lea o au e sili i lole kiona. Ole i sopo, ole la au e pai le toto. E mamoli atu ia te oi. Isop or Isop is the part of God's hand that dipped into the blood, evaliai oi. O le toto sai le mamoi, o ngā maile o le toto i le ipu, o le ipu i le isopo, o le isopo i le whaitoa, pe valiai. Aongi ngai whaiese mesese. Pe iwa mamao i singi le atua. Nena e leina umana whaato ese nei. Koe whaako ese ngā ngei. Koe whaako ese tae au. Koe whaako ese le lava i aso la asau. Tu se te le i loa. Po le me ewa mangalo pe le ai. But you need a connection of the Holy Spirit to the blood of Jesus for your forgiveness. Whaalongo tā vita ili whaamatalanga e nā tano. Mai nā tano. O le tangata nā halumalanga. Latu lei o lana ai mai. Fasi mai se manue. Ai alu au mai o la ia ilanga mamoe. Ai alu a mai le mamoe. E ngofo fua ka vita ma whaalong. Whaalong o ka vita wa eli mai lo na loto le meleanga. O ai tangata langa. A mai sei fasioki. Pai mena tan oi. O ngai ai la wava, ai manga o kufua le ava leisi. Ai mai ta vita lan salam mo nga le atua. Fai se loko mamoa. Wa mamao a uba oe le atua.
Ua mamao a. Anganga pa ia lo aonga pe se iso po. Pa i mai ake. Fa mamau le iso po. Onga u mamai lea. Aja, langa ya ese se ngai mau se se. E o ai lo lima wale o ile atua. E ke manga o mia le iso po o mai ake oi. Ma for faito tu ai lu mai o la au fa lava e pi ai o e le songa lima e pa ia ele nga te manga o mia le lima o le atu ai haleluya te lo e fa mai o tatou e pei tatou o ma moe ua se karanga Isaia. E pei tatou o mamoe ua se. Nga koe whaia ia le mai, o ia o le mamoe ua fasia ai le taukala. Le winga tala voi le ai. Because o e mau o le mamoe se. Ua sau ai le atua e le whaia o ia mama moe se, ai whai o ia mama moe fasi. Langa e, tau whalongolongo launga, le spāranga. Tore. O le whaingo le mole, o le whamakalango le mevanga le he became a sin. Mai ua whai ia maanga sala. Inga ia whaita kouma. Whai melo ni ngati. Sau fo ia suang sala. Mai nga whai ia mang sala. O fa ele malama. O le tā ua i o le melea. O le whai o Iesu mama moe. E fasia. Inga ia maua le mama moe. Wase. Nga whai ia manga sala. Ai le ia nga sala. O le wingo le tala. Kai mi le ke whai ai le mistake. Jesus is there with you. Aisha, langa ua whai ia manga sala. Hallelujah. O Yesu, tauna no foi le no fali. Au fai ia manga sala. E tui ka whakafa oi. Melna, e luanga sala ngai ta whakafa sa kaulo. O leisi anga sala. Na wha manga loin. Leisi anga sala. No. Fai mai le tala leisi pango tai sa tolo. Ah, fai oe, fa. Ola oe. Fa penga fai maua. Fai mai le sianga sala mo le si ma moe nga se. Hey, kapungi. Oi oe. A oia ne. Mama. Ua tonu ka sala. Ai se. O se. Ka te feauti. A oia le ne. Ai mai la na tala i le ma moe ua fasia. Remember me. Mana tua mai au. Pe a e a fio i lo ma. La tau langona a oil ma moe o se ai ke fiu au ka ngol ma moe ngfasia lea. Hallelujah. E te iloi le te talo lea ta vita il salamo le lima sultasi ina ua whaalongo ta vita ua tau mai e le perfetta ia te ia la ua sala lea mai ta vita ua mama o a au mai le se loto mama o a
A mole mole le atua. Au mai se loto mamamoa. Le I sopo na fui le toto le taimi o Mose. Fa mama iau. No mangalo lea. Te leilo. God can become what you want to save you. He's not a man, but he became a man. Mena lin whainta istal tununga, langa latu tel tonu le se me tau se atali I o le atua. But he became a son of man, so that we sons of men becomes sons of God. Ia whaita tau whanau a tangata. Mā moe wa se se. Ma mā moe o au nei whaita tala Yesu. Uru whale mai. Ia leri. Thank you, Jesus. Atali. E la tua Yesu mea ke se. Mea whatai. O Yesu ngai le vau me se se. O leisi me se se nga whaasao. Au leisi me se o lo ngā wha vale valea. Ola, o avutit no wape, amu ia fo ila au. Ele ngata na maliu Yesu mo le lalo langi. Nela lin fai me whapena ia. Tangata o Ioane le Baptiso. Tu, fai mai, whauta! Orka mai mā moela. Ngā te ave ese le anga sala a so se tangata. The Lamb of God. He will take away the sins of the world. Longa winga. O le mā moe le anga whasia. Ngā te mawhaia o ngā koe tai mai. So se mā moea o se. Hallelujah. O la e te lafi mawhai le anga sala. Ai te leilo. He became sin. Ngā whai ia mga sala. Inga ia whai ngofia o e sala moa. E le o mamao le ali I maoe. Hallelujah. Me wala au te whetai. Ina ua ulu Yesu I le me sili o ngapa ia. Malona toto wha mai ua sai lua ina le ia pui pui o le malu malu. E le ngā alwhai kaulanga siri. A ua tangata uma. E a ai I le tino o le mamoe. O ngā uru whale mō le whaamangaloina. Lona winga. E tau mai ia tau. My forgiveness every day is available for me. Hallelujah. O te malama ia uia I meu whaamangalo e le atua ia kau because I enter that presence of God. O te ulu le me sili ngapa ia. E malama I loa o e matangata uma. That's why I encourage people to pray in the presence of God. I encourage the church to be in the presence of God every day. Kalau tara le whai atu. I lor ko nitom tau pe lima le whai tolu. Whai mai. Wha ofua. Inga nge I maua ele le lava lava. Nanga ori tingo ngei. Tingo oi. Menga linga kele complain. Nanga ori tingo oi. Mai ofu ya ke riso.
O whaamatalanga i le i tū e whaingo fia o tātou malama ai. Whapei o na whailo la ei, whai mai e su ofu ia te au. O mai tāko ke ofu ia te ia. O le ofu e le oki, o le ofu e le uvale. A whamatala nei le upo le atua. O le sila unga ki fia moe. Wa whalonga se la unga e ki fia moe. Tai pe ia lau whai kaun kuspa. Ia mai moe ma ka whai whau i lunga kuspa ia. O lo ingo le talvo ilea. Ai whalongo so se tasi. O ka whalongo ke kau ma whai. Au vai kungi pe lau fia moe pesa. Ai. I want to catch something. Oisi la unga, e o mai e ulunga vai ulau. O kele e alunga ngā mea wha au ulunga vai, e kangoa ufuri ilunga, ma wha matala e au, I lo ulava nganga, because I want to eat it. Ala ku wheresipi ai sia, ki ngā karinga i lo makua ia. Mo ngalo ia te oe. O le atua nau tau talatu. Wa mua na e complain. Wa mo mua e sas. Ma e whaamasingo le whetau I lau whaalongo. E tanga e furi le I alku spaia. Because you have your Bible, I have mine. A ta whaalongo tu le whetau I o kanko I kasua alku spaia. Me whapea, ia Yesu, e o yang sapa supa sau. A le foro le ai kukongo. Pe a whai o lewa a mai le mā moe le tatou ainga. E whateteinga whapena le a whawhasipia. I aluatua. Uma e le maria lau loko I le mele lau. Ne whapelo le ai. Pei al pakua moa le sau muli. Pei al le puki o te mā onga le ai. O le tau o le melea. E na olang, e pia tau tala mai lo uloto whapea. Sole, ke lea inga mai mamo, sole, ka e mora ko complain. Ai le ai. Ele o whai mai, a watu ai mata. Whai mai, awar saka. E makwai whai le lei mai ale whai ngā. E tunu I le afi. Awa nei le vela. Melea, ala unga le whai a vela. Aleluia. Asa umata. Masalonga e ayamaka. E a whaine te ilo e vela le lei. It's a well cooked, not half cooked. I read, I study. You know, a well cooked when the Holy Spirit speaks. That's a well-cooked message. If you want to share the Bible, don't just read it. Don't just study. Let the Spirit of God speak to you. That's a well-cooked message. Oh man, it's delicious. Ai alenga ave maka, lang kele it taste mo muai. Ele vela lei. Mas o pati mo iso. Thank you, Jesus. The opportunity we have. Hallelujah. Amen. Amai, tau te tau sia fo I le nei mea.
o le tūla whano ia te oe. A toa malau whanau e whaavavau lava. You shall observe this event concerning Passover as an ordinance for you and your children forever. Te lo le avangoa le au mai. O le Paseka, whai mai. Ia whai o le sauninga. E tausi o le tūlafono. Ma le mea tau ole, kausi le tūlafono. Ngā fwoi lai, awa pēne e ile mo lainga fwoi e pe sama i e talanga la uala. O le lainga nga, pe a whai kere lo ka vale. It shows that that place don't park there. Augi pakalo ka vale nga, o le tūlafono. Ai latu lo e te tilo pe. Peia le se leo i. Pakai lo le nga. E mo ia e le i maua o e le leo. A ua e le i loa e whaatu la fongo le mea le nga. O le Paseka. O le sauninga. You have to. E whai lo le whaamanatuina. Ia e prepare to take it. Pea lau tala voi lea. O le sikianga. Whafose. Whai mai. Ngā olor ko alua. Ave lesi. Ai le alu lesi. E pe ia ke i lesi. A o lesi. E le i tei. Leanga na sau nia. E pei o se sau ninga o kulafo. E bal me vanali. Ole, no like, ole ola inga le olang kersiang. You have to discipline yourself. E whao so inga uma tātou. Me vilna. Hamai o taimi uma tau te ai. E te whaia lo le Paseka po o lou ai le tino ke riso. O se tū la fono. You have to do it. Kai mi uma ke ai. E ke i lo atu lo watua. Ai! Ingu! Fai mai le tala a Mose. Au tau ai. Fai o le sau ninga o le tūla fono. Peke ai Paseka, peke le ai Paseka. E le fasala oe. Me ngai ala inga vai mai. E maa lai arka ngaka ai malea. Ngā. Hallelujah. Sau ngai. Me o vatu, o leo lang kersiango. O leo langa faa mamainga ia so. Ai sea, langa kau samia ia so. Ele fa pe atau samila u pai fale ingam. Ta Yesu, amen. Pe a faita ma i mea ai. Pe fainga tau na e kalia o melea. Ai a kekele loa ainga. E fiu ngai ka mai ke mo i ingi. Le umi o ngā kakalo pepelo. Hallelujah. Pio mai lo lau lea. Wama nao e whapaia. E whasanga o e lau le whale. E kele popole ai ai. Mai.
o aso uma ko te ai ai. Na ngai whalau kakalo, whai whaale lei lau tatalo e tau sami ai, i e lo le anganga pa ia. Aia, ia whai pei se tū la fono. E leo tku la fono e whaatalai. Pachape, oh, I really need the Holy Spirit before I eat my breakfast today. Hallelujah. Piano vai atu. Ale ai mamoe, ale ai al paseka. Ele available toto. Afa teni uma te ai ai. E available toto. Are you right? Ele kausu el forgiveness fa manga longa le to. Au vo te ai ke ngofo lau lau. Ai li faisa utala i le to o ke vala au nganga pa ia. Pe ia vol I sopo fui mai lo toto. Hallelujah. Ava be fa kasi masinga ka ko ai lau lau le. Oh sorry. Ma mau kele nga kai. Me nga linga fa yesi loku ya sa mai fa yele. Fa mantu. E oi le sa uma. Ola va felici ongo asol vai aso. Me nei, te lor fenga nga fo. Ma ko I fa laka mai al fenga nga fo le tua ya kako. Ma tua I fa laka mai lava. Ele fenga nga fo. Me vona vetoi. Ele os fenga nga oe ma le tua. O le whenga I ngā lea tua, malonga alo I Yesu ke viso. Le aluak mo tako. Le whai whenga I ngā lea tua ma, a kamu, whai le whenga I ngā lea kua ma, apela amo, whai le whenga I ngā lea tua ma ngoa, whai le whenga I ngā lea tua ma kawika, whai whenga I ngā lea tua, whai le whenga I ngā lea tua ma tangata le whenga I tuai. Inga ua ho o mai le whenga I ngā fo. O Yesu le whenga I ngā. Menga lenga tau tatou o whai taulanga. Taulanga lai kau kalai peteru, momol peteru tau puelua. Hallelujah. Ha mai le tala. Whamai o ia o le maaola. Ma whai mai lea. Ua tatou o atu ia te ia. Inga ia whaapei tatou o maaola o le whale whaaleanganga. O oe maha o maa o le whale. Aua o ia o le maa. Matua I tanga o ia tu. E tala le vatu. Whainka ia, e ke ngofola mai maa whau mai Yesu. O ia o le vinge, ai la la. O ia o le vinge, ai la la. Longa winga. O ia maa. I le la au kasi. E te malama lo I nei e whaamatala le tuspai. You have to live a holy life. Amen. Amen. O tātou te manato, tātou tangatanga salanka ko fia ia le ora sea ia. We are sinners because we humble ourselves before God. We are not perfect because we humble ourselves. But don't pursue your unperfect. Muli il perfection so le tua. All right? Menga life am kala iri. E pelu tau pono. Tako ku mea ka maiki. A o onga momoa Yesu. A tako wha o atu lea. Wha a toa toanga. Hallelujah.
Whai mai, a whai le Paseka. Whai o le sauninga. No winga. Prepare before you eat. Ele fa pela nga prepare ka tio mai fa mangkunga la sa. Akele prepare so umai kau samia. Ai vai tu ta inga mai o ka ko pi ia kwa ya ke. Are you right? Never like a go breakfast. Come on, be with the Spirit of God before you eat. Hallelujah. I speak in tongue before I eat. O ngā te loa, so le whewhei lea tua. Hake manga o la vai. O le mea lainga una o mana o le mea lea. O lo ai e pei o se sau ninga o le kula fukai me o te ai. Because when I eat, forgiveness is available. Protection is available for me. E leo le kaia lo se mea o Yesu pui mai au. No, you eat first. You right? Oh. Le upo le tua mo kako. Kako ke mala mai. Know how to live. E tatou loa yola. E le ngale apa kual pusa isa. Aru loa. Kaimi umai te ai. Iei lor kala le fai mai ei mose. Mai kok te ai di tingo. O profo ngai manguia le tato. Longo mi a kou le ai. Ko kere manguia fol koko. A ai male le a. Oka. Praise the Lord. Amen. Me live it. Tau te le tau wo le langi e. Kau ke whailo ai male atua. No, your everyday life. God is with us. It is the sacrifice of the Lord's Passover, for he passed over the houses of Israelites in Egypt when he struck the Egyptians, but spared our houses. Mame o taulanga o le Paseka le de ia Iova, o lenga so sopo ange, I fale o whanaunga Israelu i kupito, inga ia fasia e ia ai kupito, ai fasau, tako wai. O le avangoa lea, pui ai oi malau ai, o le Paseka. Avai ke fisin mai. Oi lo ngala se maku hako ala Paseka le fai oli aso sa. Le ai taimi uma tatou te ai. Oi ngai o ke whakarpelo ka ko kakalo ka ko ai. Fai mai o le sau niga. Ma sopo ngai luma fasil ai kupiko. Ai fasau ka ko ai. How much of all these churches, families, are struck by the devil? Fasia. Whakanga ki Apollo. O whakanga mai le sasa. E sasa I kangaka. Ai avai ngai or fasa. Ping kangaka I le o iai se puinga. Hallelujah. Sawa. Also, like, o whai Paseka. Inga ia saua le nga fasia, alu ese markako ai. Ai fasile si ai ngala. Ai whai mai. It's a sacrifice of Jehovah. O le sauninga, e o oi le atua. O le Paseka, o le sauninga,
e olonga mangongi i le atua. Langa a le o le manongi o le paseka i le akua. E fasia, e le nga fasia ai kopiko. Te la o fai kau vai uia, ma o va ai atu le tau tala sau no mai o le nganga pa ia i lo uloto. Apele, e sere taua, o lo ui loa o le paseka, o lo ai i le upua le atua, o la utatalo i le kaimi o te ai o te mana tua ai le paseka, le nga sopo loa ai, le nga fasia ai kopito. Ai manguia, tako ai nga. Hallelujah. Nga vatu, e o mai whaama, e o mai taua, ewe mai, o le amakanga ngā puapua ngā, what that means, e le o le puapua ngā ngā, but there begins the puapua ngā, the tribulation. O le o tako wila i whaamai, a le amakanga, a le ua tako wila, waila laulangi, ua fefefe le laulangi. A le tātou te no nofo ma le tino, ma le toto Yesu. O le fesiri, o le ale me le kupu. Nga, e whai le whaamana tu, ai le o sa nginga i lunga. Au la lea, le picture i lo umawhauwhau, le ata lea. Whapea, talo whai tangata e whai whamangpunga ai kukuo i whafo. E mana o mia la lea o oina o le kalesia. Paseka. A whai te i o le matua leo ilo whangau. Paseka molo wainga. Ele nga oe. A whai o le ilo whangau. Lako whamkala le kwaiki. A whai fo il paseka. Ai. Ia i loa o le taulanga e alu i luma o le atua. Le mele la fai. Melna, e se iale ai ala langi. O tangata o le kua, e ui ngā langa ai. Langa o le paseka lea, po o lo ai o le upua le atua, le ufutala no mo mwako le upua le atua. Ia manongi le upua le atua ia ke oi. Ia alu atu le upua le atua, la ua e tau samina, because you prepare for that Passover. Alu atu le upua le atua. If you read the Bible, a e whai tau ar kuspa ia, ia i lo le me sau, le me aisa, langa o le tau, langa lea. Lai o i le atua. A o i le kua. Ka ko ke loi pui tato ai. Hallelujah. Langa pau alo la vango. O Yesu. Beno vet, fase lau torus fulu tausanga. Anga le ai paseka e leo ese. O paseka, e waweinga, release oe, mai mea sai ti ai. Oe, o lo wainga, o lau whangau, o lo walawinga. Hallelujah. Ue waila, whaingo fie, ele amai ele atose me whainga kākau ke fiwe whai. Paua, o tatou le lo whai me whaingo fie. Mana ia tala lisi vai fe auta uta ua voi o fa longo ifa mai ali ai se mea ai anga pom ele se ilonga te manga o i se mea i le atua fa ko akte i le angelu e anga pom o mea umani e te tango fa ata ua i lo loto o ia te loi every step you take e iai le winga i le atua
Whai mai, a whai ane tō whanau, o le ale winga o le ngei mea. Whai mai, e alanga mātou tausi ai, o taimi uma o te ai ai, e alanga o tausi ai. Langa o le pui puinga le o lo wainga. E te tusa la o te talo o le fonta talo. Ma la o kakalo au kere ai. I speak in tongue at my prayer time. And I also speak in tongue at my lunch time, my food time. O le taulanga e alua e ia Iova. O pui pui lea. Vai o lau tau sami e pui pui ei. Aleluia. Ala ka whapea. Kuai inga o whai wheau. Kuai inga whai au mo ki ako. Kuai inga whai au. Ai a kau saminge. Pea no vatui. E le e se. Pea le minga e te wale me pulea. Whamai au to talo. Ta talo e le au noa. Pray without ceasing. Sau warka kalo mai lo whalkatalo. Sau warka kalo I whainga lau kau saminga. Uma e kumuro waso. Hallelujah. Awa bet tau san wha lima I le aso. O matou to ina malo matou wha valu. O whele o tangata matou le melea. Tau sami nei. A whai tūla. Ele tau sami te tele. Ai tau sami ali tele o I tūla. Ha pea. Leiti oa a malo losi o langa whaalea nganga o to ina mai. E tau sami every time they eat, they pray. Ua whaia o se tūla fono. Hallelujah. El mera na ma wale wa ai mamam. A whamai mawe. A whaia sa kakakalo. Ale wa mua whai. O whakulea. Koe o so se si mea. Ia lan mele papele. O ia lan mele anga. Ili whao kakalo. A katire ai. Pea ei loa ngei. Ili o se me whaasala I tātou. But when you enjoy. Pea e fia ngei. E te malama ia whai e pei o se taulanga. Kalanga. Me o le pasika. O le atou a ai. Menga lenga ai lunga. Whai mai Yesu. A ai. O lo tino lea. Ma lo toto lea. O lea ai le mea ai lea. E lunga la lau. E wha mai Yesu, ai o lo tino na, ma lo toto na, mana tua pe atou ai yaso uma, tau te ai ai. Hallelujah. Ia watula leo ta ai nei, wa uma na tata. You know, I'm so blessed. Kei mo ke ai ai, ma o kakalo. Whapere a. Seki a I ma o wharpoko kakalo. A lelo wha mai, whai o se sau ninga. E o oi le atua. Wa pele soni. Nei te ue whape. Po ala me tau samilwha. O le wikipiki la. Wikipiki ngei, wikipiki ngā ngei, wikipiki ngā kalakuka ngā ngei. Pe wikipiki pe le wikipiki. O le mea ese le mana ia I le uloto. Whai mai soli. It's an offering of my prayer to the presence of God. Langa lea o te ai, and I see the protections of my family. Hallelujah. Ewaile. Ni te ua tō whaatali mai se doctrine ki lea kaukala ko le whaiwhea. A kapanga, a tau sami, wharkakalo. A whai te talo, ia o se tatalo o se taulanga e o iluma o Iova. Oe o le whatonunga mai ngolo me. Langa o le aso ana na ai e whai mai lea, ia o tau whaia
whaamanatu a fesili mai kou whangau. O le mea le ngai alain kou vai na tau i loa i le kaiminga kou a ai. Walu ese le whaasalanga ua whasio tia ai kupito. Ai, saoloko matauainga. A mele si ilo lima i le atua persone. E se le maanga i ole saoloko ali i ali i. Whaapea ka e alula so a koko kuri ale ole ai ale. Hallelujah. Amen. Amen. Come on, singers. Amen. Si ilo lima i le atua. O lo loto i le atua. Mai o le tau langa le paseka le nei a Yehova. O le nga sosopo ange i fale o le whanaunga Israelo. Hallelujah. Ai kupito. O lae te ai kupito. O lae ke i le lalo langi le ngei. Ai fasia ia e le atua o fili. O nganga e tau mafa o se tau langa e o i luma o le atua. E te sau e te tau mafa i le sau ninga le te tonu o le farsa. Maso uma e te ai. Ma e inu ai. E te whaia o se sau ninga. O le mea tau o lo whaia o le sau ninga. E saungi i ailo loto. E saungi i ailo mafau fau. E le na o na lau ai te tonu o lo tino mea tau mafa. A ia e whaia e pei o se saungi. Ia o ane i luma o Yehova. Inga ia e ilo atu. Walu ese le fasinga malou ai. Ua fasia ai kupito. Ai manguia le lotu a keriso. Thank you, Jesus. Hafta Yesu. O mea sa tatou lea mana ia. Ia so. Let the Spirit of God speak His word to you. Fai mai leo Ioana. O le lei atu lauva ai le mamoe. A le atu. Na te ave ese. Leanga sala lala. A fai e tau faa te le mai e le atua. Por tala Ioane. Nga ke ave se leanga sala le lalo laki. Ai se a. E pongi sa ai le kale sia le atua. Ai o ai le lalo laki. Wavalo Yesu mo so se tangata. Sing the song. Jesus. Behold the Lamb of God. Jesus. Jesus, be Jesus in me. No longer me, but me. Let your resurrection Talia Yesu
A whai e te le italia Yesu. E uma loa whai le te talo o le whaolatanga. Wai le tau tinonga lea. A whai wa e talia Yesu. Toi wa ai a Yesu. Le winga nal tala a Ioane le Baptiso. Ma mai o tele I loa o ia. Ai nga wa ai atu ia Yesu vai mai. Whaauta. Ora ta mai maa moia le atua. Na kia ve ese le sala. Whaauta. Koe wa ai. Toi wa ai. Koe wa ai. Koe wa ai. Awa nei ngata lau wa ai. Tei lo. O le ofu le tau tala le tuspa ia. E te maua mai le mafutanga lata lata mai Yesu. A mai ofu ia ke riso. O le ofu e ke maua. E te le maua se whaloloa. A te maua mai le mafutanga. It's from your relationship with God. Clothe yourself with Christ. Hallelujah. Or Pasek. It's from your relationship with God. Or mafutanga lata lata oe maleali. Haja. Or tau mawhai or kingo e whaakumu o kako mawhau mo tatou loto I meleanga or kingo. Ai al watu le upo le atua le fia ai ai. Do you know today? There are a lot of people, they question the Bible. Kele me le aia. E le fia ai le upo le atua. E lako ke wha masingo le upo le atua. E te loe. A e tofo ia. Ma e loa longa manga ia. Ma e loa longa mangu ia. O le whaingo fia ia nga e wha ilo atu I leisi tangata. Aja, you taste it. Wa umonga e tau mawhai. Wa umonga e loa longa le lei. O lau tau saminga fo ia so uma. O lau whaafetai le atua. Ele se ilonga e maa ngai angi me tau sami, pe teling kupe tau sami ai. But to taimi uma. Take as a sacrifice. E te whaia o se sauninga, nga e prepare iai. I loe, kau mo whaia makiwa e whasioki tangata. Tau mawhai al makiwa e whasioti. Mai sea tangata le malama. Pongi sa ngai lo awala I lau tau mawhatanga lefa. Wa e le whaia o se sauninga for you to prepare for that sacrifice. Inga ia o lau tatalo I le atua. A o aluane le manongi o lau tatalo. Ile alua el mangongi o lau tausaminga. E alua el mangongi o lau tatalo. Au alua el isopo le atua I le toto Yesu. Pui lo a inga oe malau whangau mai le makiva. Mai le femisai. Mai ese esenga. Le feitangai. O le ita la ngofo mai kupiko. O le fefe le ngofo mai Israel. O le sauninga o le mea ai le ala ai Israel. Na la vea ia le atua. Ai fasioki le fidi.
ai whaamanguia le ainga o le atu. Tatou tū lai whatasi nei tai au. Sing it again. Jesus, be Jesus in me. No longer me, but thee. Let your resurrection power fill me this hour. Jesus, be Jesus in me. Let your resurrection power. Let your resurrection power fill me this hour. Jesus, be Jesus in me. Let the resurrection power fill me this hour. Jesus, be Jesus in me. Au elangona le nganga o le tue nei tai. Na ia te oe te ai atu I lo ainga, o oe malau whanau. O oe malau ainga atoa. O Yesu mo oe malau ainga atoa. Ai a Yesu. Ai le upu ia Yesu. O le tino Yesu e tatau ona whaailonga e le ainga atoa. E karo le moro ainga. Ia malamalama lau whanau. Ia malamalama lau to alua. Ia malamalama oe. O taimi uma tātou te ai ai. Hafta Yesu. Lewa mai a te oe. Ai mai. Tausi o sauninga. Tausi o stulafono. Tausi. Lewinga o tausi. Sauni ai. Sauni ai. Alu atu le upo le atua sauni e talia. O lau tau mawhatanga ia so uma. Sauni ai. Hai mai lea, taimi uma e te tatalo ai, au e, ai mai inu, ia o ane, I luma o le atoa. Langa whai mai o le ai le mamoe lea. E avane fo iai e le atua le toto. E la vea iai oe mau. Hallelujah. I leo koe whasia kākou pe o whasi e whalao ia Israel. Au le whasia kākou ele ita, whasi kākou ele loto leanga, a whasi kākou ele whaamaualunga, whasi kākou ele le ongosai, whasi kākou ele makiva. Hallelujah. Si leo lo lima I le atua. Ai whawhetai atu I le atua. We all need protection. Tātou te mga umia, le malutia o I tātou. Whaingofia lai lai ti lau whanau, e olo na mātutua, mai su e atu po wheuaru iai. Hallelujah. Amene.
O la e te tatalo po fela e alu ia. Aore tele o mea mānai a le atua. Tātou te iknoa inga kako kele malama ai. E mai a tau sami sauni o se paseka o se sauninga e o ane i le atua. Lau tatalo. E lea nauna e tatalo e te whaafetai le atua i tupe ma mea aina. A o lau tatalo e mamoli ane e le lima o le isopo mo le lima o le anganga pa ia. Hallelujah. E manongi le atua. O le isopo le nae. Na pai i le ipu o iai le toto. Ma vali ai. Pou o lo wola. La au whaalava o lo wola. E mangui ai oe. Hallelujah. Worship Jesus before we go. Celebrate Jesus before we go. Mātou te ai ma malilie. Mātou te wheinu ia te oe. Mātou manuia. Mātou te whaia fo i le sauninga i teimi. Uma mātou te ai ma wheinu. Ina ua wha mālama lama ina i mātou o lena. Ai le mamoe. Na valia lo na fale i le toto e pui pui ai. Na lato whai ai lea matau langa. E o ele manongi i lea tua.
Awa e fesili tupulanga o le lumanai. Po le ale winga o nei mea. Awa e ai le lalolangi ma le whaale te tau. Ao mātou e te tau o na mātou ai e te tau. Ina ua ia te i mātou le atua. Na whaapea ne ai. Ioane le papatiso. Whauta! Ina ia ua ne ngalo ia te i mātou le afio mai o le atua e liu tino tangata. Na te lawe ina so se tangata. Tu ina tu le ola ia te oi. Amanuia o tangata i le nei asu. Mātou te o malou manuia le atua. Le alofa tu noa o loo ia ke risu. Tumuai ia ke risu. O le mawhana o lou nganga. Mātou te tāpua ia te oi. O nei e oi le whaavau e whaavau lava a tō walalanga whaatasi a mene. Hallelujah. Tātou walala mai lalo. Whaafitai. Ja. Ole tātou